สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP ธรรมดานะครับ ช่อง VIP ธรรมดาก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของเช้าวันที่ 21 นะครับ เช้าวันศุกร์นะ ตี 4 นะครับ ตี 4 ของทุกๆเช้านะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะ ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะ มาชมกันเลยนะครับ 9 กับ 0 นะครับ 4 5 6 7 8 9 0 นะ ครับ จดเลยครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์รอนะครับ จดไปเรื่อยๆ นะครับ Itipi so bhagavā yāmādhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā tusitādhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā nimmānaratidhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā paranimmānaratidhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā kāmāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā rūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā paṭhamajhānadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā dutiyajhānadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā tatiyajhānadhātu sammādiyānasampanno. นะครับ Itipi so bhagavā paranimmānaratidhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā kāmāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā rūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā paṭhamajhānadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā dutiyajhānadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā tatiyajhānadhātu sammādiyāna, itipi so bhagavā catutthajhānadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā pañcamajhānadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā ākāsānañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana rūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana rūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā sotāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā sakidāgāmimaggadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā anāgāmimaggadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā arahattapattimaggadhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā sotā arahattapattipaladhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā sakidāgāmimagga arahattapattipaladhātu sammādiyānasampanno, itipi so bhagavā anāgāmimaggadhātu sammādiyānasampanno. Uttaradhammā itipi so bhagavā āyāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jambudīpañca esa lokuttarā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya, pañca buddhā namāmihaṃ. Āpamaccupatimataṃ bhūtaṃ vītakkukāya pāpassa sohāmi pāseyya sososassa āhānidhekatune mabbhujanāvivesaṃ vitarūpusabbupasevā susutvāhi. โอเคนะครับ เท่านี้ก่อนเนาะ ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ เฮงๆ นะครับ มาบนมาล่างเลยนะ เด้งๆ เด้งๆ เด้ง รวยๆ รวยๆ นะครับ สาธุ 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 สาธุ